Tervist, head sõbrad, on nädala kommentaari aeg. 12. septembril hääletati Euroopa Parlamendis Ungarile sanktsioonide kehtestamise üle, ehk selle üle, kas käivitada Euroopa Liidu lepingu artiklis 7 ette nähtud protsess, mis võib viia välja hääleõiguse minetamiseni Euroopa Liidu nõukogus, ehk ühes 7 Lissaboni lepinguga määratud Euroopa Liidu institutsioonis. Euroopa Liidu leping näeb artiklis 7 ette, kuidas Euroopa Liidu nõukogu võib muu hulgas Euroopa Komisjoni ettepaneku alusel ja pärast Euroopa Parlamendilt nõusoleku saamist järeldada, et mõni liikmesriik rikub oluliselt Euroopa Liidu lepingu artiklis 2 osutatud väärtusi. Sama lepingu artiklis 2 loetletakse üles siis neid väärtusi, mis peavad ideoloogilise nomenklatuuri poolt pakutud tõlgendustes olema karistuse ähvardusel igas liikmesriigis rakendatud. Tsiteerin, liit rajaneb sellistel väärtustel nagu inimväärikuse austamine, vabadus, demokraatia, võrdsus, õigusriik ja inimõiguste kaasa arvatud vähemuste hulka kuuluvate isikute õiguste austamine. Need on liikmesriikide ühised väärtused ühiskonnas, kus valitsevad pluralism, mitte diskrimineerimine, sallivus, õiglus, solidaarsus ning naiste ja meeste võrdõiguslikkus. Tsitaadi lõpp. Nii seisab kirjas Euroopa Liidu lepingus. Möödunud aasta novembris algatati samasugune protsess Poola vastu ning komisjon sai tulemusega 438-152 vastu Euroopa Parlamendil tõnnistuse sanktsioonide rakendamiseks Poola vastu 5 sanktsioonid hääletusele Euroopa nõukokku. See kord oli siis Ungari kord. Ettepanek artikkel 7 algatamiseks läks 448 häälega läbi. Vastu hääletas vaid 197 parlamendi liiget. Omaette nali on loomulikult see, et hääletuseni viis Hollandi pahemrohelise partei Green Lefti poliitiku Judith Sargentini raport Ungari kohta, mille süüdistatakse Ungarit Euroopa Liidu lepingu artiklis 2 mainitud väärtuste vastases tegevuses loomulikult, väites, et Viktor Orbani valitsus surub maha sõnavabadust, väänab vähemuste ning riigis asuvate immigrantide ja põgenike õigusi. Raport heidab Ungarile ette ka patriarhaalseid stereotüüpe naiste suhtes. Mida kõike muud üks punaroheline Hollandi feminist Viktor Orbani patriootliku Ungari vastu võibki kokku luuletada, no seda võite ise juurde mõelda. Euroopa Parlamendi kallutatusest ja ideoloogilisest suunitlusest saate aga aimu üksnes sellest faktist, et Euroopa Parlament sellise raporti üleüldse hääletab. See on analoogiline olukorraga, kus NSV Liidu ülemnõukogu hääletaks seltsimees Peeria koostatud raporti üle Ukraina kulakutest talupoegade seemnevilja küsimuses. Ent meile kõige häbiväelsem antud olukorras on loomulikult Eesti saadikute käitumine meie suguras rahvaga. Ungari karistamist pidas vajalikuks Urmas Paet Reformierakonnast, Jana Toom Keskerakonnast, Ivari Padar Sotsidest, Indrek Tarand, vabat mees ja nüüd lõpuks siis Sots ja kõige tipuks Tunne Kelam Isamaast. Vastu oli üksnes Igor Gräzin Reformierakonnast. Kui Igor Gräzini ees tuleb selles küsimuses müts maha võtta, siis kõige suurema pettumuse valmistas loomulikult Eesti iseseisvuse taastajate hulka kuulunud rahvuslane Tunne Kelam. Küsige endalt härra Kelam ja teised Euroopa Parlamendi saadikud, mida te üldse tegite? Teie härra Kelam hääletasite konservatiivina punarohelise feministi poolt koostatud laimuraporti poolt meie sugulasrahva seaduslikult ja demokraatlikult valitud valitsuse ja peaministri vastu, kelle erakond sai aastal 2014 52% häältest. Millisest rahvuslusest ja kommunismi vastasusest te üleüldse räägite, härra Kelam, kui te enam vähem NSV Liidu ülemnõukogu plenaariumi liikmena viite oma väikese häälekesega ellu pahemliberaalse seltskonna unistusi suruda meie uhke sugulasrahvas põlvili? Millisest rahvuslusest te enam räägite, härra Kelam? Teie ja ülejäänud Eesti saadikud, Igor Gräzin loomulikult välja arvatud, pole väärt selle mehe kinga paelugi siduma, kes Euroopa Parlamendi ees uhkelt ja väärikalt kaitses oma maa ja rahva au, öeldes muuhulgas need sõnad. Ungari ei kavatse väljapressimisele alluda. Ungari jätkab oma piiride kaitsmist, illegaalse immigratsiooni peatamist ja oma õiguste kaitsmist. Vajadusel ka teie vastu.
Sitaadi lõpp. Kui te aga nüüd küsite, kust pärineb selline uhkus, kust pärineb selline sirgeselgsus ning miks meie poliitikud, isegi need, kes ennast armastavad ehtida isamaa ja rahvuslase nimega, käituvad valiku ette sattudes nagu nõukogude molluskid, siis soovitan teil kuulata Ungari esimese kristliku kuninga Istvan Püha manitsust oma pojale Imrele ja seda juba aastal 1015. Citeerin, mu kallim poeg, kui tahad austada kuninglikku krooni, siis kutsun sind üle kõigi asjade säilitama katoliiklikku ja apostellikku usku, innukuse ja valvsusega, et võisid olla eeskujuks kõigile neile, kelle Jumal on sinu hoolde andnud. Ole alandlik, ole aus, väldi kõike himurust, ole austusväärne, et sa eales ei tooks vabatahtlikult ühegi inimese peale õnnetustega häbi, ilma nende voorusteta ei ole keegi võimeline valitsema siin maa peal ega saavutama ka taeva kuningriiki. Sitaadi lõpp. See, head inimesed, on läte. See on vundament, ilma milleta tõelist vabadust ei eksisteeri ning ilma milleta valgub igasugune tühi, isamaalisus ja rahvuslus väiksemagi vastupanu korral lihtsalt häbiväärselt kokku. Mina olen Markus Järvi, Objektiivi toimetaja.